Yaqha tuqita jichhaxa yatiyarakiñäni. Jilat kullakanaka, jiwasax yatiraktanwa Bolivia markanxa walja markanakawa akaxa naciones indígenas ukhamawa sarawin sarawinixa utjaraki. Uka taypitxa akaxa Pacahuaras markasti mä nación indígena ukhamarakiwa. Ukatsti chhaqtañakwa munaskaraki. Uksa tuqita aka yatiyäwin utjarakiwa. Bají sutini indígena warmi jiwawayxataynawa pasiri 31 urunaka saraqkana diciembre phaxsita Beni markana. Jichhaxa pusi Pacahuaras indígenas markachirinakakiwa jakxapxi, Pacahuaras markaxa chhaqtirjamawa Bolivia markana. Pacahuaras indígenas markaxa jakayaskiwa arupa, sarawinakapa, ukampirusa chhaqtirjamawa sasaw yatiyawayi antropólogo Wigberto Rivero. Bají indígena warmixa niya 57 maraninwa, usuntawayiwa cáncer ñanqha usumpi, jiwawayiwa Tujure sutini jisk'a utjawipana, jikxataski sur de Riberalta, provincia Vaca Díez, Beni markana. Nayraxa Pacahuaras jakapxanwa provincia Federico Román Pando markana, Brasil qurpa jak'ana, niya 40.000 markachirinakaw jakapxana, ukampirusa jikxatasiwayapxiw ñanqhachata, kunapachatix yaqha markanakata jutata jaqinakaxa apsuwayapxi caucho Pando uraqinakata, Pacahuaras indígena markatxa mä familia markachirinakakiw jilt'awayxi.